Увайсул-Къарни, Дела реза хила цунна, хурдкема тӀехь дӀавоьдуш волуш, хӀорд ловза баьллера боху. ХӀорд ловза а баьлла, цу дийнахь цу тӀехь болуш болу нах кхерабелла, маьхьарш девлла. Увайсул-Къарни меллаша хурд тӀера дӀадехьа а ваьлла, оцу хурд тӀе шен ламаз кхуза вахьа а тесна, цу тӀехь ламаз деш дӀахӀоьттира боху. ХӀай Делан вели, хьо орцах валахь бохуш, маьхьарш девлира цаьрга. ТӀаккха оцу меттехь шайна некъ безаш хилла болчу оцу нахе элира Увайсул-Къарнис: «Теша ма беззара Делах, теша шен била ма беззара болх Далла тӀе а биллий, хьан дуьйла хӀума а хир дац шуна», — элира цо. Хьан сехьа бевлира уьш, берриш шен хурд тӀехь лаьтташ а болуша, хурдкема чу дахара боху. ТӀаккха элира цара: «Хьо Делан вели ца хилча, хьо иштта дӀахӀуттур ма вацара. Ахь динчу къамелах беркат а даьлла, тхо кху тӀехь совцур ма дацара. И хурдкема дукха дерзар дехьа а Дела», — элира бахара цара. Эцу меттехь Увайсул-Къарнис элира: «Оцу хурдкема тӀехь аша дӀахьош ерг хӀун яра?» — аьлла хаьттира цо. Мадинатехь болуш мискачу нахана дӀахьош кӀа дара иза. И дӀахьош долуш долу кӀан тӀехьа ямартло ян кечвелла хиллера бохура оцу хурдкема тӀера цхьа саг, иза дӀа ца кхачош. ТӀаккха элира Увайсул-Къарнис: «Шайша кечйина йолуш йолчу ямартлонна тоба а дай, хьастало Деле, тӀаккха Деле доӀа дар ду вай», — аьлла. Тоба а дина, цу меттехь Деле хьаста а белира уьш, цаьрга чӀагӀо а яйтина и кӀа дӀакхачор ду аьлла. Оцу Увайсул-Къарнис Деле доӀа а дина, и хурдкема юха хурд тӀехь гуча ма даьккхира Дала, оцу чуьра цхьа кӀан буьртиг тӀадина а ма бацара, уьш Мадинате дӀа а ма бахара.